Ze dun asó mastor, mor báiyor sáti, saf saf gorí ki hoitó sar mor báiyor mugottí. Añára no goríyum koumor muntu gaddari, e añárattú honódin nái koumor muntu soddari. Añár fokke ze dun asó, e añárar nojuwan, biyakkune fúno tóile diyan di di nizor hán. Ki hoór mastor more, nizor sáti báiyaindóre. Añárar zuddó cúdu Mog Bormare loi, añárar zuddó cúdu ehón Mog Bormare loi. Koumor gobdari nái ehón añára koumor muntu toi. Honó gobdari nái koumor muntu, aró koumor muntu ehón cámne ói. Ki hoór mastor more, e añárar fuaindóre. Ki hoór mastor more, e añárar fuaindóre. Añárar jihad óibo Mog bagi ólloi. Añárar jihad óibo Mog bagi ólloi. Añárar jihad no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de Ruáingga loi. E Ruáingga háiye hoto zulum, furai féille decór alem ulum, añára yó zulum goille cúru, hañzi zaiboi Ruáinggar hiru. Nái gobdari, nái honó soddari, nizor koumor loi nái honó gobdari. E hotá soillóm añára beggúr muntu loi. E hotá soillóm añára tóile muntu loi. Honó zuddó jihad no solibo mozulum loi. Honó zuddó jihad no solibo aró koumor fuain loi. Ze dun añárar sáti bái, muk kúliya mastor mor bái, muk kúli hoór mastor mor bái. Añárar zuddó cúdu, añárar zuddó cúdu Mog Bormare loi, zulum no solibo tóile ehón mozulum loi, zulum no solibo tóile ehón mozulum loi. Ze koumor loi faidar bonilam, e koumor ken hóraf goittám dilam. Ze koumor loi faidar bonilam, e koumor ken hóraf goittám dilam. Telfalor bútor óttun forer zor, hone lor hóbor, óttun forer zor. Hodún Ruáingga mori zargói haindar tole ói. Hodún Ruáingga mori zargói haindar tole ói. Añárar jihad no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de ma boinor loi. Ki hoór mastor more, e añárar fuaindóre. Ki hoór mastor more, fura Ruáingga koumore. Añárar target óiye Mog bagi ólloi, añárar target óiye Mog bagi ólloi, añárar gobdari no solibo de mozulum loi, añárar jihad, añárar zuddó no solibo tóile ma boinor loi. Ze dun asé e añárar fuain, mugot mazé loiyó Allar nam, ze dun asé e añárar fuain, mugot mazé loiyó Allar nam, sinat mazé Allar Kuran, sinate mazé Allar Kuran, aiyó solo zomboi jihador moidan. Are boddin loi jihad goijjum matát kofon loi, boddin Uddin loi jehad goijjum matát kofon loi. Añárar jehad no solibo tóile mozulum loi. Añárar juddo no solibo tóile Ruáingga loi. Ki hoór mastor Umore, e yarer fuaindore, ki hoór mastor Umore, e yarer fuaindore, añárar jehad óibo Mog bagi loi. Añárar jehad óibo Mog bagi loi. Añárar juddo no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de mozulum loi. Mastor Umor báiyor zedún sáti fuain, biyaggún hafeze Kuran, no tákile cúnar Arkan, elóm loi loi ki goittám? Beggún hafeze Kuran, sinat asé Kuran, beggún hafeze Kuran, matát kofon ban. Sóiyi dile, sóiyi dile biyaggún górottún neli gelgói. Sóiyi dile beggún górottún neli gelgói. Añárar juddo no solibo tóile mozulum loi. Añárar juddo solibo de cúdu Mog bagi loi. Ziba mastor Umore ki hoito sar sátire, añárar juddo jehad no óibo e mozulum loi. Añárar sóiyi jehad Arkan decót Mog bagi loi. Añárar sóiyi jehad Arkan decót Mog bagi loi. Are ziyolottún ki hoódde sáre, e yare zulum no sáre, ki hoito sar ziyolottún sáre, e yare zalem no sáre, e yare re loi besa kina gore, in beggín hóbor, in beggín hóbor, ziyol hanat fúner, ziyol hanat fúner, besa kina no goríyo e yare re loi. Besa kina no goríyo e yare re loi. Abar juddo no goríyum kintu nizor koum loi. Añárar juddo no solibo báiyain Ruáingga loi. Ki hoór mastor Umore, iba tóile iba sóiyi are, kiyé lari no fare, fura koumor bútore, mastor Umor jan dibo de ekkán hotá loi. Mastor Umor jan dibo de e yare loi. Ibar juddo jehad no solibo mozulum loi. Ibar rokto dibo Arkan decót Mog bagi loi. Ibar rokto dibo Arkan decót bodin loi.